paling cantik. Ono siapa? Siapa lagi ono? Ya mana tahu. Makanya gue mau deketin. Lu tenang-tenang aja. Pokoknya bentar malam lu nonton. Lu mau nonton nggak? Mau. Ya udah diem. Nonton. Anak kos baru ya? Iya bang. Nah, namanya siapa? Iya. Gea bang. Buktiin lu lihat, gua antepin tuh si Ajis. Halo cantik. Dut. Ah, suka begitu. Dia belum coba nih ajian gua. Wah, pakai buang muka. Nah, abang gimana sih? Bener-bener nyakitin hati Ndai mulu. Mana katanya sayang, cinta, nonton. Tuh meret sama perempuan. Ini makanya abang kemari mau ngajak Ndai nonton. Bohong. Ngapain abang bohong sih? Bener. Gak percaya. Masa gak percaya sama abang? Tuh kan, kok ngeliat dia, hati gue jadi lumer. Aa. Tadi marah-marah. Abisnya Aa bikin Dai kangen. Aduh, makasih. Maafin abang ya. Abang tadi cuma bercanda doang. Tapi Aa nggak bakal ngulangin lagi kan? Ya nggak mungkin lah. Ngomong-ngomong, pundak lu pundak kuli. Wah, ngatain Dai begitu sih. Bercanda itu namanya kasih sayang. Bener ya? Lah iya. Aa, ntar malam bener nonton ya? Iya. Ngomong-ngomong, lu habis keramas pakai merang ya? Abang gimana sih? Masa yayangnya pakai merang sih? Lah kali begitu. Ntar malam mau nonton nggak? Mau dong. Asik. Ya salam. Cakep amat. Makasih, abang kayak baru kenal aja emang udah dari cakep. Ya bener mah, masih bohong. Ya Neng, alis pakai dilempeng-lempengin ke Alpa. Ini semua kan buat abang Ajis, bukannya Ndai dandan. Ya Neng, yang abang seneng tuh hidungnya mancung kayak perosotan TK. Mancung? Lah iya. Perasaan hidung. Apaan sih lo? Cakep, hidung mancung. Kirain Lindai. Siapa lagi tuh? Siapa? Mana abang tahu? Abang juga baru ngeliat. Bukan pacar abang dia? Ya bukan. Masa cewek begitu? Oh, abang nggak mau? Ya mau lah. Ajis! Apa sih, Lai? Lai siapa lagi tuh, Lai? Si Lai, tukang ban. Bang, barusan Neng paling cantik. Ono siapa? Mana? Siapa lagi ono? Ya mana tahu. Makanya gue mau deketin. Lu tenang-tenang aja. Pokoknya bentar malam lu nonton. Lu mau nonton nggak? Mau. Ya udah diem. Nonton. Anak kos baru ya? Iya bang. Nah, namanya siapa? Iya. Gea bang. Gea. Kalau nama Lindai mah jelek. Bang! Nama Lindai cakep, Gea jelek. Abang kok tawa? Bego kejepit. Bukan, syukur. Syukur. Ya udah Neng. Lu bisa gak sih ke sono? Bagaimana kan ada Neng? Jaga dong perasaan aku, Bang. Ya. Makan ikan teri aja pakai aku-aku. Neng. Neng, lu nggak malu pacaran sama dia? Hah? Pacaran? Siapa yang pacaran? Itu. Ini dia baru kenal. Pacar gua, pacar gua. Oh, pacarnya Empok? Iya! Cocok, cocok. Alhamdulillah. Ayo, Bang. Baru putus. Oh, baru putus. Lah pacaran juga belum. Ayo. Udahlah jangan marah-marah mulu ah. Bagaimana nggak marah? Ayo nonton Ajis. Ya udah lu bikin air gua dulu. Hah? Bikin air. Emang ini rumah gua? Lah ini rumah siapa? Rumah gua di sana. Lah lu ngapain di sini? Lah gua mah ngekos di sini. Lah kan ini nyari abang. Lah gua nyari siapa? Ya udah, Neng. Iya, Bang. Ya. Ayo. Siapa sih itu cowok? Ganteng enggak, tapi sedikit mempesona sih. Abang kok kesini? Bukannya tadi sama pacarnya ke sana? Pacar? Bukan. Itu janda. Baru lakinya mati. Innalillahi. Biasa, ngubar-ngubar abang terus. Abang sudah nggak mau. Dianya aja tergila-gila. Oh. Tergila-gila sama abang maksudnya? Iya, kalau abang lewat, abang gila gitu. Terus abang kesini mau ngapain? Hah? Masih pakai ditanya? Ya nemuin Neng lah. Kebetulan di depan ada tukang bakso. Waduh, waduh. Udah ngajak jalan ngapa balik lagi sih Bang? Masalah. Oh. Abang, sekarang udah bener-bener gak percaya lagi sama abang. Sakit banget dah. Ah, lu marah-marah mulu. Pak RT. Aziz! Bener-bener lu ya. Ngapa lu? Enggak, Mpok. Tawa? Iya, enggak, Pok. Misi, Mpok. Oh, bini yang tadi suaminya udah meninggal ya? Hah? Iya. Mari, Mbak. Aziz, lu mempunyai pengkhianat. Sakit, sakit. Hai guys, sekarang saya lagi di kos-kosan mau ketemu sama Gea. Gea belum ada, yang ada Gelo. Hai guys, yang Gelonya ngambek. Apa sih? Ini lagi plong. Ngeplok, bukan ngeplok. Ngape? Ngeplik. Nih begini caranya nih. Lu kayak bisa. Tuh. Halo, Guy. Apa kabar lu? Lu bukan anak gojong kulur? Hai guys. Ngapa jadi hai Guy? Hai guys, gitu. Yang ngomong siapa? Lu. Lah ngapa lu jadi rese amat sama gua? Selalu. Lagian Gea kagak bakal mau sama yang model kayak begini. Lah. Mohon maaf komandan ini mah. Kenapa? Lah kok bisa dilihat lah. Gea Lihat demen, apanya? Gea Apanya? demen sama yang berjenggot. Loh, kok begitu? Loh, ada pantunnya. Bagaimana? Ada got bukan sembarang got. Terus? Ada got isinya pasir. Cakep. Ini jenggot bukan sembarang jenggot. Ini jenggot yang bikin Gea naksir. Bukan jenggot sembarang jenggot. Cakep. Ada jenggot lagi makan ketan. Bukan jenggot sembarang jenggot. Iya. Tapi ini mukanya kayak setan. Yud, Yud, Yud. Namanya Gea, bukan Yudi. Oh, gua nggak tahu. Maaf komandan. Maaf komandan, maaf. Dut aja lu. Komandan bohongan, kenceng banget tendangnya. Hai guys. Wah! Halo. Hai hai. Tadi si Yupi kagak melar begini ya? Kagak, yang kita mau go.